Happy birthday, Nanay Alice. Thank you sa nag-sponsor ani. Thank you sa nag-sponsor ani. Cake na guwapa kaayo. Kaayo design, oh. Salamat sa nag-sponsor. Kaayo. Sponsor sa akong birthday cake. Thank you so much. Thank you. Thank you so much sa nag-sponsor sa akong karon. Thank you. Thank you sa nag-sponsor. Lechon manok. Thank you. Sponsor anong lechon manok. Thank you so much.